Inkqubo yokufunda nokufundisa iye yaphazamiseka. Aba bafundi banyanzelwa ziimeko ukuba babolekisane ngesikolo nesikolo samabanga aphantsi. Sekudlule iminyaka emihlanu belinde esabo. Isebe lezemfundo ephondweni elikabakhele sabo. Sifundela phandle sineeklasi ezi-2 qha, akho nto iphucukileyo. I-environment yapha it is not sustainable. Siyacela ku-Andrew Motshekga, siyacaba yekuhoya abantwana basezidolophini, bahoye thina basezilalini. Nathi siyayifuna imfundo ebhetere, nathi siyafuna ufunda sifane nabo. Sofunda njani singenaklasi? Abazali bafuna nje abantwana babo bafundele kwiimeko ezisemgangathweni. Ugade sifuna lo mzuzu kuba ukwakhayo ndilula asinike icontainer soba abantwana bethu babe bengena. Isebe lezemfundo ephondweni lithi ukushokoxeka kwemali ingxaki. Sithe masibuyele emva ezincwadini zethu strong ndoba into enosinayenza kwenzela basikhala into mba singenza ntoni ngexesha elifutshane. Isebe lezemfundo ephondweni lithembise ukuba lizozisa amagumbi ethutyana ali-10 kulo nyaka uzayo kwesi sikolo. Akacaci ke ukuba isikolo sona bazosakha nini kuba kaloku bohluthelwe imali eyi-2 billion rand ebinokuncedisa ekwakheni amanye amagumbi kwezinye izikolo. Ndingangafuna nweendaba ze-SABC, ndisecofa imvaba kwiphondo leMpuma Koloni.